People, na another one still carry come again o. This one na about our beautiful, popularly known as Blessing CEO, our beautiful sister, our relation therapist. So she's the number one in Africa. That is what she call herself. Everybody get right to give himself title. It's normal, guys. And me, myself, I love her as a person. I'm not doing this video to bring her down. This thing wey she write for her social media handle, e be like say na yesterday na e write am. E say e wan empower some women wey dem wan leave domestic violent marriage or relationship wey be say e too dey toxic for them, and dem dey try to leave am, and dem no get any means wey dem wan take leave that place. E wan empower them, but make una wait. E say before e go empower them, dem need to register with 15,000 naira for the class, because e go also teach them things on how to move on with their life. That is why she's a relation therapist, my people. Make dem pay 15,000 take register, but e get about more than 2 million naira wey be say e go take empower some of them inside wey dem go come the class. The one wey be say e problem strong kokoro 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 pass, e no even get any means. The woman no get money. E be wan move, the thing don reach e ear. E no get money wey e go take run for e life, make e go save e life. E say e go come help about four inside stand their ground, make dem for move on with their life. So the writing says like this: I have a very good divorce lawyer. I have over 2 million naira, 500 each, to empower few women who want to leave their violent marriage or relationship but don't know how to survive. But we will have a private class. Entry fee for this class is 15,000 naira. Registration will start soon. I am building a community for powerful women. So na the video na we wan make we deliberate on this matter. She write wey she take talk like this, say before you go enter the class wey for wan teach you how to get wisdom, you wan borrow people wey dem no get wisdom, you wan borrow dem wisdom, make dem for get, make dem for know how to find money by theirself in case if dem wan run comot for that their domestic violent marriage. So you guys, any of you on this video, while we start the video, I love you guys. All right, guys, please help me to share as you are joining. Love you guys. Bye bye.